Соляной микрорайонта пурӑнакансем те Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ патне тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче пулӑшу ыйтса ҫырнӑ. Транспорт ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑнӑран ирсерен микрорайонтан тухса кайма йывӑр. Каялла ҫитме хӗн. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисем патне эпир кӑшт маларах ҫитсе килтӗмӗр. Шупашкарти Соляной микрорайон ҫулсерен пысӑкланса унта пурӑнакансен шучӗ вара ӳссе пырать. Ирхи 7 сехетре чарӑну вырӑнӗнче лӑк тулли халӑх. Харпӑр транспортсӑр кунтан кирлӗ вырӑна ҫитме йывӑр. 24-мӗш маршрут автобусне пурте вырнаҫаймаҫҫӗ. Транспорта кӗрсе ӗлкӗрейменнисен тепӗр 20 минут кӗтмелле. Ҫапла вара кунсерен. Микрорайонта шкул ҫук, вӗренекенсен юнашар 23-мӗш пӗлӳ учрежденине ҫитмелле. Шкула юлас мар тесен ачасен ӗҫе васкакансемпе пӗрле тупӑшса маршрут такси ҫине лармалла. Пӗлтӗр вӗренекенсене шкул автобусӗ турттарнӑран йывӑрлӑхсем пулман. Кирлӗ вырӑна пурте вӑхӑтра ҫитнӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен автобуса кунта яма пӑрахнӑ. Телефонпа та пулин пирӗн Шупашкар хула администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗпе Дмитрий Захаровпа ҫыхӑнма май килчӗ. Автобуссем сахал, ачасем вара нумай. Ҫавӑнпа та ку йывӑрлӑх сиксе тухрӗ терӗ вӑл. Ирхи сехетсенче маршрутсен шутне пысӑклатма тӗллев лартнӑ. Унччен вара ачасен те, аслисен те ирсерен маршруткӑна мӗнле ларас тесе пуҫ ватмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Георгий Кривошеин.